Hallelujah. Hallelujah. Ia le tuon le tai au, o le foi tu lau le aso. Thank you, Lord. Atalo fatu ilo wahinga le tai au, po le foi tu lau le ouli. Ia le fo tato iai lunga fo yo le tato por kalame pe yo fatu la ina fo ile le aso. Ai manatu ia foi le nganga faftai. Ia sunga foi le fai baglia por sunga ia fiu. Ia o le fo mo fa pena foi ona mai atu fo isitase por kalame tau o le ne aso le ai mainu. Ia e mamau le ala. Ia e mo miala le mea ai fa le nganga ma le vai inu. Ia e utofia e fo ile ngā lala o tato e meso le tato savalinga. Ia ma le tato fai ngā malanga o lo tato malanga ai. Nei tae au ia whatalo whatu lau porokalame ia ma wha whilo ai atu li suafa manu ma lo le tato li o Iesu ke wiso le nei tae au. Ia ma lo fo lau, ma lo fo ile whato toa, ma lo fo ile ngā lurue. Ia me se fo i o to finga ma tiute ua tofi ai tato e le tua. Ia pei fo i o na ngā lurue ma puno o iai. Au nei tae au mnatu. Ia o le a matala tātou por kalame le tau. Ia i se vi inga fo i mai le tua. Ia ona a mata ele o tātou por kalame le tau i sua whamanu maloi su keriso. Tātou li imoro tātou whaola. Ia manato fo ia whapena fo i ona e fo i leanga le leo le tua ia te oe. Mea uma fo i e pei ona iei le nei aso. Ia e mesa fo i o fuafuanga e pei ona iei. Ia iei leanga le leo le tua. I so o se mea o lo whapena o na ngāru hei. Manatu ne tau, ki nātu se vi inga lea, i o na amata i leo le tātou por kalame pe o na iei. Hallelujah. Hallelujah.
Mene, aleluia. A talo fatu le tātou ainga le nei tai au. Sai fo mnuia, ma le sai fo maua. Ma no fo i le langi mama. Ia me se fo i o le tātou tautulinga, ma le tātou savalinga o lo tātou wanga i ai. Nei tai au e fa talo fatu lau porokalame le nei. Ia, i wo fo i mapaanga o le tātou porokalame i lunga o le tātou wala leo nei po lunga o le tātou TV Kevisiano. Ia, whea lava staff o le larolangi o lo e mau mai ai, ma so se vai panoa fo i o lo e mai moa mai ai le tātou porokalame le nei. Ia whaatalo fatu, ngoforo fatu, i le suafa manu malo i Jesu Keriso. Talo fatu i lau sunga i le whaatonu le tātou TV Kevisiano, lau sunga Pastor Mike. Ia, a pe na fo i ona whaamalo atu fo i wo fo i e mese fo i. Ia, o e fo i o masani lunga le tātou porokalame. Ia mese fo i le anga i mai o le tātou ainga le reita. Talo fatu, maoforo fatu. I le suafa manu malo le tātou li o Jesu Keriso. Ia, pe ona ia le tātou porokalame pe ona whaatunga ina. Ia, o le sini ma le autu o le tātou porokalame pe o le tātou talanoa ina. Matala, matatalo, sauni, matapena. Aleluia. A tātou ia i le vaitau, ma le vaitaimi le nei o tātou ma vai atu ia ma tātou ma sila atu le ngā solonga o le soifuanga ma le olanga ia o le taamilonga fo i o le larolangi ma mea wanga i mai. Ia e te taua ona iei le mātahala wha le nganga ia te i tātou. Ia e mese fo i o le poto wha le tua e au mai o tātou tangata. Ia tātou te mata i tui nai mea uma wanga i mai. Ia mese lava ia o fuafuanga ma porokalame a le tua lea ua wha ngā solo na wha tau wina. Ia, wa lewa tātou iai tau sanga amuli po aso ngata. E hawa o na tātou matala matatalo. Ina ne te iau toi whaasase ina i tātou. Awai, o le lalolangi nei ma meo iai. Ia e te iloa o peia o saule me pelo peo se me mo. A ia i tātou iloa mai o tātou mautinoa i o tātou matala mai o tātou te talo. Ina ia whapena o na musu ina pei tātou. E hala le so sani le nganga pa io le tui o tātou loto. Ina ia tātou mata i tuina mea uanga i mai ma mea ua whapena o na whaasolosono mai. Aleluia. Ina le te ila o tātou ano tele isi mea le laurangi le nei. Ia ngalo i Kevisiano pe ngalo i ate i tātou. No tātou wha moe o le ola e wha vau ma le manui e wha vau. Pe ila o na tātou i e te ao nei tātou mata au pe o na tātou talano ina. I le tusi e whaisina wha malosi mo i tātou ne foi tu lao leso. O mai le tusi e le apostolo Yuta. O Yuta. Aleluia. O lo o iai le mata upu le na o le apo i atu i atu mau i le whaatua. Ina ia tātou tu mau i le tātou whaatua. I ai Jesu Keriso. Amene. O Yuta la lea le o Yuta le whaarataina Jesu. O Yuta lea o le uso o Iakopo. O lesi lea so o Jesu na whapenao na ia moni mawina ti ngā o Jesu. Ma ia toi wha manatu mai ai le au Kevisiano. Ma toi wha manatu mai ai a te i tātou. Mea wa anga i mai ma mea watutupu. Ina ia whai ma wha i longo i tātou e wau lia mai tau sanga nei po o waitaimi nei ngatai. Aleluia. Talo whatu le usa ia tei. Tai whai mafuta mai netai au ia le tua. Se fo nga wenga ma le tiute o tofi ai fa mu tele le tua ai pena wa tato tala norm ta upu le tusi Yuta o lo fa pe mai Yuta i le utala tusi mai o apo ai atu ia tu mau i le fa tua amene aleluia fa mele o le fa upu o au Yuta o le au ona Jesu Keriso o le uso fo io Iakopo o la tusi le ne ye o fa pa ia ina le tua le tama ma leo ina e Jesu Keriso. Ma vala a wina. O le whaamuia la lea po le whaamuia le apostolo. O lo o ave po o lo whapena o na a momoli atu. Ia te ilatou o le uso foi o ia te ilatou o e ua whaapa ia ina e le atua. A toa ma le tama ma leo ina e Jesu Keriso. Amene. Pero winga o le wheau lea, o lo mo moni whaapitoa mai mo oe maa. O le wheau o lo mo moni mai mo oe maa, mai tātou uma. Wa o lo whaapea mai, aleluia. I le mata upu lea o le tuse Yuta mai Yuta.
o la utusi le nei ye ua whaapa iaina e le atua. Aleluia. E le ngata e whaapa iaina e le atua le tama. E whaapa iaina e le atua le tama. Whai mai, ma leo leo ina e Yesu Keriso ma vala awina. Amene. E le ngata la ina ua whaapa iaina i tātou e le atua le tama. Ma leo leo ina i tātou e ala ia Yesu Keriso lo nalo. Amene. A toa ai molo tātou vala awina. Amen. E leo tua uno ina la tātou e le tua e ala i le vala awino i tātou. Ma ti ute ua tutofi e tātou te ngāru rue. O le ala e whaamanuia. Po o le ave le whaamanuianga ale apostolo. Ia te i lātou e le ngata ua whaapa ia ina e le tua. A ua iai malea. Iai male leo leo ngā Yesu Keriso. A toa moro lātou vala awina. Uina so se matata ma so matawhai oi ua au mai ele ua wha mealo whaina i tātou e ala i le soaswani ele ngangapa i o le tue a te tātou e au o na tātou wa, e au na tātou whaatawa ina, e au ina tātou tū mau, ma ia tātou pipi mau. Aleluia. Awa le whai mai uta, o lau tusile ne i e ua whapa ia ina ele tua le tamaa. Ma leo leo ina i Yesu Keriso, ma vala awina. Whai mele whai pailua, ia whaatele ina ia te o tau lea lofa. Loinga, ia mo atu pe whaatele ina lea lofa o tu noa le tua, i lunga ia te o tau, e tusa maro tau vala awina. Pe tusa maro mea ua vala awina ai tātou, e le ngatala ina ia whaatele ina lea lofa tu noa le tua, i lunga ia te i tātou, ma le manuia, ma le anga le lei. Aleluia. O tele la whaamanu ianga le tua lewa palasi mai po lewa i lunga ia te i tātou. Ina ia whaatu mawina i tātou. Ma ia whapena on awane i toi malue lua i tātou ilo tātou talitonunga. Moro tātou whaatu o tuanga ua atu uina ia Yesu. Amen. A walepe i ona mori mau mai le apostolo i. Mai ia whaatele ina ia te o tou le alofa ma le manuia ma le anga le lei. Whai mai la mara whai upo e tolu anga i lalo. O lo tusi mai la le apostolo anga i le au pele, o ai le au pele, le au kewi siano e. Amene, le whana au e a le atua. E pe no whae, te no wha mai tanu e whai wha pena le au pele, lo inga a pele se siaki oe, e ave ei upuna, le au pele, lau pele, amene, le au kewi siano e, amene, aleluia, le ai ngai o le atua. Le tino Keriso. Ma mela ia ma le apostolo, le au pele, o lo o matua wha amalo se tusi atu ia te o tau i le wha o le tanga ua tu tele. E te taua i lava on o tusi atu ia te o tau, i apopo i atu ia o tau wha amalo losi o na whinau, mo le wha atua tua, na tu uina mai wha atasi. Amene. Na tu uina mai wha atasi ma le au pa ia. Aleluia. Mana ia na tulea, mana ia le fai upulea mai lo fapea mai le au pele. Lo winga lo fapea mai le au soe, le ti noe o Keriso. O lo matua fa malosi, o le ala e kusi mai le apostolo mai e fapea mai. O te matua i o fa malosi ia te oe. O le au ngani fo ia po kalame me se fo e so sani le atua ia te oe. Lo fapea mai, o lo matua fa malosi e tusi atu ia te o tou i le fa o le tanga ua tu tele. Amen, le whaola tanga wa tu tene. Le whaola tanga wa ato toa. Le whaola tanga ua uma o na mai a ea o na tapena ina mo le lalolangi atoa. Le whaola tanga tasi ai afe na saunia e le tua e ala ilo na alo Yesu Keriso. Le ala o tātou mwia ai. Aleluia. Le ala whaapea mai ai e le apostolo yuta. Le aupe le. O lo umatuafa amalo se tusi atu i ate o tou. I le whaola tanga ua tu tele. E te taua i lava on outu si atu i ate otou, i apo a i atu. Aleluia. Vai temio nei ora vai temio le apo inga, e whamalosi lesi tangata e lesi tangata. E le whamalosi lesi me ko i lalo. E whamalosi mea tia e eilo noto. E whamalosi mea tia e aio tātou wola whale nganga i le atua. Aleluia. Ma le whai mai. Amene. I apo i atu i o tau whamalosi. Ona whinau mo le whaatotua, na tu uina mai whaatasi i le au pa ia. Amene. Aleluia.
O wingo le whaamalosi le au mai tonu ui. E au na tātou whaamalosi, ma i o tātou tu mau, i le whaolatanga ua au mai e le tua, e ala ino na halo Iesu Keriso. E au lana whaamalolosi i tātou. E au na tu mau i tātou. Ona le whaolatanga ua tutele, po le whaolatanga ua uma ona tāpena ina, ma o le whaolatanga ua whapena ona saunia, e le eisi whaolatanga i tu atu pe luma mai, i le whaolatanga i tasi ai awhena saunia Iesu mole lalonangi. Amen. O le whaolatanga la lele whapena mai ei le apostolo. Amen. Aleluia. Ma ia popo i atu, i o tau whaamalolosi ona whinau mo le whaatotua, na tu ina mai whaatasi i le au pa ia. Noko inga. Ma whingau whakasi ma le au pa ia ina ia tu ina mai. Aleluia. Aleluia. I whapenau na tātou whinau ina ai meise ia tātou tu mau ilo tātou whaatotua ina o Iesu Keriso. O lena maliu, ma lena whaalava au lunga le sātau. Ma lena ia whaia le la vea ima le tōni ola. Ina ia toi au mai e tātou i tōnu o lona ma manu. Amen. Ma mera mara whai upo e whānga i lalo. A wā ua o ane whaale i longa o isi tangata. Ua lewa fo i ono mua i tūsia o iri lātou i o i le nei lava whaasana. E whaale matau i lātou. Ua liua i lātou le alofa tū noro tātou atua i le whaamata aitu. Ma ua lātou whaafiti i le alitasi. O le atua ma lo tātou ali o Iesu Keriso. Amen. O ngangala i e peo na au mai ei le tātou porkalame po le tātou whaasoa. Ma tāala mai o tātou te talo. Awa e aia e filongia mea le lei ma mea whaale le lei. Amen. Le wa e whaafonga mai fo il whaasoa le tai au le nei le whaapea maia le apostolo. Awa ua o ane whaale i longa o isi tangata. O ai tangata ia, o perfeta pepelo mai lātou e tai se seina i tātou i lo lātou talitonunga. Ma le mea wa ave iai lo lātou o lātou loto mo lātou talitonunga. Le ala e whai mai ei le upui. A wā ua o ane whaale i longa o isi tangata. Ua lewa fo i ono mua i tūsia. O i lātou ia o i le nei lava whaasala. E whaale matau i lātou. Whamela ia lea, ua li ua i lātou le alofa tū noa o le atua i le whaamata aitu. Ma ua lātou whaafiti i le alitasi o le atua ma lota atua li o Iesu Keriso. O ngana ia pei ona au mai e le apostolo. O telefo ia o ngai mai tonu na whingpa ia le atua le ai au mai ma le lapta inga. Pea foi lea mai e le apostolo Paulo nisia o onga matoe na pata i matoe whaamalosi mai e tono le ngā ruenga le tua. Ia e mese fo ile nei vai tau ma le vai tenyo tātou iei. Mo tele a perfetanga wa, mo tele a perfetanga perfeka pepelo ia wei larolangi ni ngei. Amen. O le a le whaamao ninga o le whamtalanga. Iei tangata sa la tau walo i o le a umar larolangi i le aso lea, o le maasinga lea. Amen. Ale fisili na tauno. Ele tauno. Ai sea. O loo i le atua le pule o mea uma. Ai ao ia te i tātou o na tātou a tātou matala. Ona o i sa tala noa ai e su mo na so. Ina o tatala noa ai e su mo na so o na fisili leo so o ia e su fa pe atu Iesu e. O a fe e toi fuata i mai eile malo Israel. Ale a se fa ilonga mātou te ilo ai lo toi e fio mai. Ko upu ia le au so o na fisili ai a Iesu. Fai mai leo Iesu. A au tō toi wa ai ua tātupu le mati. Ono o tō loa leo wala talata tau sanga vevela. Amen. Aleluia. O le ale wingo le fitalainga Iesu. O lo tala noa Iesu o whaatatau a ngai a Israelu. O le mati o Israelu. Pai mai, a toe wa ai ua amata ona toe tā tupu po ua toe amata ona toe tupu le mati. Ono o tō inoa. O le mati e whaasino ia Israelu. O le toe a ngā iato tangata Israelu i to tono Israelu. E whaatali ai lea. Ona olo iai lo lato tali tonunga. Ma le perfitanga e peo na lato tali tonu iai. E ao na toe o umatangata o Israelu loka apele la rolangi legi. I to tono Israel, e whaatali ai lea fio mai o lato mesia oai, o Iesu Keriso.
Aleluia. O le whaupunga lana Iesu na whai. A o toto e vai o tātupu le mati. O le mati e whaasimo ia Israel. Ar toi a ngai o tangata i te tono le nuo Israel. Tangata Israel. Whaatali ai le fio mai o le lato msia. Fa mele ma le tala Iesu. A le mele fisini mai o tōpo a whioke saue. Fa mele o Iesu o kele inoa. Amen. Aleluia. Ai pauni o le whai longa tu te lo fe mai. A si le tau a lesi malo i lesi malo. O fe vai vai ai a inga o fe vai vai ai nu. Amen. O atu nu. Fa mele i o le Iesu. O le amatanga na o pua pua ngā. Amen. Ai whai mai. O angelo le langi e o le atali o le tangata na te leiloa le te mesaua i se i vanga nalea se i vanga nalo na tama mai o ia Iesu ke leiloa ke mesaua ai wa fia di profeta pepelo o ia le lalolangi walato profeta mai e umale lalolangi le aso lea o le asofia lea o le maasinga lea o le kausanga lea o le vesili o taunu ele taunu aisia e bi foi le tangata i wana tangata ma Iesu o yo le alo le tua ai na te le lo le te mesawa e fio mai e pela va inga e pe ona paso ato ia o te au ne ia la tato le sona io tato matala ma io tato tano tato ta pena mo tato sauni wa tato te le lo ame te tupu yaso uma o te mi uma o minute o sekonde ona ole fasi se ino le tangata ele fai ka. Amene. Ele fai ka fa seina tangata pe a le matala matatalo. Ele fai ngata na fa seina le tangata pe a le tapena masauni. Amen. Fa mele apostolo Paulo le tu ia konito. Ai o te fefe. Ina ne pe ona fa seina o eva ele ngata. E fa pena fo ona le tongu o tong manatu ia ke wiso. O le fa sela ele se mea whainka. Aleluia. Whaingo fia i ona fa sel tangata. Pe a le matanga. Aleluia. Whaingo fia ona fa sel tangata. Pe a le ta pena ma le saundi. O no isi awa enga lo fa manatu mai ele tosi ne ia yuta. O mai a wawo ane fa le longa o isi tangata. Wa leva foi no mo e tu sio I lato I o le nei lava fa sala e fa le mata I lato o mai ua li ua I lato le rofa tu noa o le atua kwa ko vai la ia mai ua li liu e tangata nei le rofa tu noa o le atua amene I le fa mata itu ma ua lato fa fiti I le alitasi amene o le atua ma lota to wali I o Yesu Keriso Amene. Ona le te tala no mai le apostolo. Pe le te faso mai le apostolo I vaenga ia. Ona wai loa le le apostolo. Mai loa le o ena mafuta mai Yesu. Na ye foi nga fase se le kai minga fio mai Yesu I langa misionga. Aleluia. Ai sai ai le matala. Sa tatalo fo Yesu I lona tama. E fe so ani ina ia o fea ngai e malenga wenga e peona. Ona iai. Sa iai o ia ngā ruenga whawhaola. Amene. I le whanau mai o Yesu, ma le whio mai o Yesu le temi mōmua. O le ngā ruenga whawhaola. A le toe whio mai o Yesu lona sau whaalua le tātou te whaatali e. Sau lo Yesu o io lea, o io le whaamsino. O le koe sau lona Yesu o io le whaola. Au a whio mai le Yesu o io le whaamsino. Aleluia. Peila lena foi lea lai foi mai I le tusi lea yuta ta upe fa a wa o ane fa le longa o isi tangata wa leva foi no mo e tusi o I lato I o I le nei lava fa sala e fa le mata o I lato wa li ua I lato le lo fatu no lo tato tua I le fa mata itu ma wa lato fa fiti I le litas o le tua ma lo tato wa li o Yesu Keriso Amen Aleluia E peila o lea o mai le fautuanga po le mai lea popo inga le aposto. A whapea na na tutupu ina vai taimi na iai Yesu ma le ngā luenga whawhaora. Whawhela le vai tau ma le vai taimi neo tātou iai. Amene. E awa o na tātou mata I tu. E au fo I o na tātou mata ala mo tātou titalu. Ma tātou tā pena mo tātou sauni mea uma. Amene.
Aleluia. A wā le fai mai i le fionga le tu. A wā fai mai. Wa tu sia ia o le nef. A wā o ane wha le longa o isi tangata. Yo mai la ka mai e wha le longa e wha peaka kou o ngi perfeka mai le kua. Enga i fai perfeka sakangi. Amene. E fai perfecta satani la to te wha tupu ina foi wa venga e o foi tangata. Aleluia. La to te wha tupu ina foi wa venga. Amene. Ai au ia te tātou o na tātou mataala mo tātou te talo. Tātou whaalongolongo i le whesota inga marifeta lai mai o le anganga o le atua ia te tātou. Ina ia tātou filifili ia i le mea lea mai le atua. Ia, ma le mea lea mai le atua ia te tātou. Amene. Whai mele mara whai upu le saua i elima. O te fia wha manatu atu. Ia te o tau i le mea o tau i loa na mua. Na whaola ina e lea li i le nuu ai le nuu ai kupito. Ai muli muli ane ua wha umatia e ia o e na le wha tua tua. Vai le kau kia mele. Amen. Aleluia. Nga au mai uma e lea tua le nuu o Israelu mai tono e kupito e nga i atu i kanana. Alane mea ngai ei. E le i o uma kanga kai ko kongo kanga nga isea. Ale te wha fonga tu sitai au. Aleluia. Pai mera whai upo e lima, o te fia wha manatu, o winga o lea po i mai e le apostolo yuta, po lea wha manatu mai e yuta ia te tātou, o lea o tātou ia i tau sanga a mulipo aso e ngatai, o mea ia natu tupu i nā o lewa au mai, e whai ma whai longa i aso o tātou iai. Amene. Aleluia. E peilana o tu whātu ia te oe ana le fionga pa ia le tua, awa te whātalinga tuli, awai te le whape te le kai o mai mele, a lewa iai. Aleluia. O lewa te tono o tātou aina. O lewa te tono lo whale. E oisi ia vaenga te tauna tātou mata i tuina. Ia e mata ala, ma ia e te talo. Amene. Bo ai ko kongo lo whale ngau sa whai iai. Amene. Yo ai ko kongo kako aina lawa wa iai pakama ngā whaarawe lawe. A le whai mai ia le apostolo i. Whai upe lima. O te fia wha manatu atu. Fo i ate o tau. I le mea na o tau i loa na mua. O la mea nga kako i loa na mua pere upo le atua. O a mea na tato i loa na mua e ala i le fionga le atua le tusi e te tonu i. Amen. Whai mai. O te fia wha manatu atu fo i ate o tau le mea na o tau i loa na mua. Na whaola ina le atua le nuu ai le nuu o ai kupito. Ai muli muli ane ua whao matia e ia o e na le whaatua tua. Amen. Alleluia. Amen. Whasau inga uma mai e le tua le nua o Israelu mai tono ai kupito. O le mewha lena mai e le tua whaka ambino le ngu i ko kongo o le vau e le whase furukausanga. O wae e whai kau le whiongpa ia le tua. Ngari se furukasi aso e sau mai ai kupito anga i ko kongo ka ngaka. Al whakamilonga e lea kua i ko kongo le vau le whase fulu tausanga se ia se isu e lea kua po whenmele i whakumanoko ka haka. Amene. Se isu e lea tua, ma se sila lea tua, pe mongi le loko kaka le ia ia pea. O mea fwai lea nā laina au mai tū la fono, e whai matai tai tama i le whanunga Israelu. Anga e o mai Israelu, e leo ave sielo rako ma fau fa ai kupiko. Amene. Aisea, onga ua lewa nga ola i ko kongo ai kupiko. Ua lewa nga mafuka i ko kongo ai kupiko. Ua ola fo i leanga ngu ufa ai kupiko. E o mai ala mai i ko kongo ai kupiko. E leo ave se alo ko mafau e koe fia oa ai kupiko. Me foi lea tutupu ia o ame tutupu i lungo le ala le lato whainga malanga ia mose. E whai kio ai a mose mai anga mako ngofo ai e kupiko se mangu mako ke le whapenge i mako e fia ai. Ai lato te leiloina. O le whaka amilo e lea kua. Se isu e lea kua. Po whele me o iei o lako whaku mo lato loto ia te ia. Le whai mai iei le whai upu le e lima. O te fia whamanato atu fo ia te o tau. Le meana o tau i loa na mua. Na whaola ina e lea tua le nuu ai kupito. Ai muli muli ane ua whao matia e ia. Ona o le wha atua tua. Amene.
E tele foi lava venga na fai le tua ya Israel. Fanga le mangai. Amene. A o le po a mai le afi fa ni tu le po. O le ao fa ni o le afi fa ni amene. I le ao. Amene. Na lato muri ai. Aleluia. Na lato muri ai. O le ao le ana fai ma. Ma fai ma fa sino manga ya te lato. Aleluia. Amen. O ama venga na fai le tua ya Israel. Ina wa ve sina ma Israel mai tonu e kupito pe ona e malamalama ye. Amen. Wa le foi mai o te fia fa mana to foi at o to le mena o to I loa na mua. Na fa o laina ele li ile nu na ile nu e kupito. Ai muli ane ua fa o matia e ia ona o le fa atu atua. Na ila tangata na le yo o le nu lea. Na iai la tau ele I kingi kau muulo la ko wha moi le nu o kanana aisea. O ngolo la ko le wha kua I le akua. Molo la ko le kare ko mwingo o le ali ile. Amen. Molo la to le tari tonu ina o le ali. Molo la to le wha tua ina o le atua. Le na teita ina mai ai la to. O le mea la le nga le fie I le akua. Wha menga whaka ki kia solo le akua la ko kingo le ala aisea. Le wha tua le wha longo le uska I mea. Aleluia. Amen. A pelo foi melhor foi o pule aí. Amen. Foi melhor foi o poema. O angelo foi o na leta o filo la to mano. A ua tu ua I la to le mesa la to no foi. Ua tau fia e ia I no tanga e fa vau. I lalo le pong sa se ia o I le fa masinonga o le aso tele. Mai o mea ia le au mai e fai ma fa manatu mo I tātou le taimi nei. A fa penga kupu ya Israel. La me la le kupu I kako. Amen. E o foi ya ngelu ya sa le ka o filo la ko manu. Nga kuinga ye le ku me nga lu e. Sai lumo le no fo ali o le tua. Sai ai me pa ia lumo le ku. A fa mia. Nga I loa le ku le songa la ko wa mi o le nga ai mo ma fa penga ko la ko le usta I upo le ku. Ale foi mai ile fionga leto. Aleluia. O mai o angelu fo I o e na le ta ofilo la tau mamalu. A watu ua I la tau le mea sa la tau nofuai. Ua tau fia e ia I no tanga e wha vau I lalo le pong sa. Se ia o I le wha masinonga o le aso tele. Ai o le fea I o mea le aku. Amene. E le ingi a wala wha pi o I rumo o le aku. A ua se arkangaka. A ua se ale angelu. Pe le wha longo le angelu. Po wale uskai le angelu me fa ko ile akua ale we fa longo mai la ngoa la sai la ilalo pong sai la lo se oli fa kali le taimia e fai ele fa masinonga le akua kala mai loka mai la lo le yoma aleluia ona la tu simene apostolo o mea la ia le o fai mai le apostolo e fai ma fa manatu ya te tatou ye o ola mai le kaimi ngai amene. Mai o te fia whamanato atu fōi a te o tau le mea na o tau I loa na mua, na whaola ina ele ali le nuu ai le nuu ai kupito, ai muli ane ua whao matia e ia ona ole le wha tua. Whai upe ono whai mai, o angenu fōi o e na le ta ofilo la tau mamanu, a ua tu ua I la tau le mea sa la tau nofuai, ua tau fia I la tau I noa tanga, e whaavavau I lalo le pōngi saa, se ia o I le wha masinonga o le aso tele. Aleluia. Kau kia. Amen. I le kaulia I le akua po le arko inga amen. E paule mea le mana o ele atua. O le usita I ma le whalonga o le tangata I ante ia. O angelu I o angelu o pa ia. Ainga sila fia I le akua o le usika I ma le whalonga o angelu. Foi mai ia. Lai sai lalo se oni. Lai kuua inga o ngai ngongoa inga se ia o le aso le whaamsinonga. Ka kala mai loa lea o ngā lau loa ua pea o mea kupu lau langi ngai. Amene. Aleluia. Mo vai lai ai o le whaamsino tonu a le tua. E le ka mo mia le kuangi mo mau. Amene. E le tau mo mia le tua po ia sau mo mau le angelu lea o ia sau mo mau le angelu lea. E moli mau a le tua ia
i mea langa ke wa ai ai i ngā luenga a ngelu e peo na tu i nātu e ngā lulu e peta mo le wha maongi ma le uska i le mea ngā whai mai e le tua. Aleluia. I pefo le tātou tusi le tātou iai le vai aso taluaine. I le whātawina e lusi felo me pa ia le tu. A me pa ia le a kua whākau lusi felo. A mea iau whākau e lusi felo i le laluangi. O le vi inga lele wa ave kongo wharekalapu. Amen. Ke vai e arko kongo wharekalapu ke whanonga koe e ese lau whanonga. O mea pa ia ngā le a kua ngā whaakau e ki a polo i laluangi. Amene. Ka kauranga koe a maile mena i ko kongu i e koe ave ele vi inga i le tua. O le mea ngā kuru e se inga mai e le a kua i longa mamanu. O ngā ua i a whaakauinga mea. Amen. Amene. A koala malonga wha maua nunga mai a mga kuai. E a kaunga kusala ua ma le hua. Amene. I whapena fwoi la se manatu ma se la ngona e ala le tātou porkalami. O le a le wha e a le atua o watu i atu oi. O le a fwoi le wha e a le tangata wa watu i atu oi. Ia e manatua lena avatua le whaea i atu oi. Ia tātou manatua lena au maia le whaaloalo i atu oi. I whaaloalo mo walunga la leo le atua le wawaku ia oi. Wa maa ngalo ia wanga sala e ala i longa alo nga fua ina mai. Amene. Aleluia. Le whaaloalo mo walunga na le atua leo kako maa ngalo ia wa ka kaunga kako whioki. Ai ola Yesu. Amene. E te taula na tātou ave la lea. Tauna tātou ave le whaaloalo i le te tau iai le whaaloalo. Tau fwoi na tātou ave le vi inga i le te tau iai le vi inga. Tauna tātou ave le whaamanu i le te tau iai le whaamanu o le ona me uma. E pei o na tātou iai le laulangi nei. Le ana whai mai e le tose. Ta le whaamanatu mai le apostolo ia te tātou. Amene. Tu e fia alua le whai upu le ni. Ma whai mai. O te fia whaamanatu atu fo ia te outou, i le mea na outou loa na mua, na whaola ina e le ali i le nuu ai le nuu ai kupito. Ai muli muli ane ua whao matia e ia o e na le wha tua tua. Amene. Talo whatu ia ana, anu wawa whaafitai fo i le mafuta mani netai au vi ia le li, tai fo mo po kalame matango fie, i ia le li whamanu ia le tua. Ai o mea ia lo whai mawha manatu. E whai mawha i longa ia ka akor kaimini ngai. A wha pēla tātou te le manatu ma mawha ia i mea ia. O mea fo ila ia le la ka koe whikau i fo i ma mea ngai. Aleluia. Ai au na tātou, ai au na ka kou whai keke ia. E au na tātou mata i tuina e. Ono o mea ia na tutupu i taimi le whea ngai tuai. O mea ia na tutupu i nao na pō. Lewa mai e wha manatu ia te tātou, i aso nei o tātou iei, waso ngatai, waso ambi. Aleluia. E aula na tātou whai te e mo tātou usita i le mea leo whai mai ai le tusi ia te tātou. Ai meso le wha malosi le apostolo ia te tātou. Ina ia whai ma whai longo i tātou e wau le mai tau sanga nei ngatai. Aleluia. A wale fai mele fai upe ono. O angelu foi o ena le ta ofi, vai. O angelu o enga le ka ofi lo la koma manu. Penga le ka ofi tea. O angelu foi o ena le ta ofi lo la toma manu. A ua tu ua i la tau le mea sa la tau nofo ai. Waku ua i la kau le manu, o le kau sisi le mea ngā wako e le atua e la kau e fai. Amen. Aleluia. O me la ia lea, o tau fia e ia, i noa noa tanga e whaavavau i lalo le pōngi sā, se ia o i le whaamasinonga o le aso tele. Si? Amete. Le ngate nalo fwai mai fwoi, fwai upe fitu, e peo so toma makumoro, ma ai sa vangavangai ai, ua whaita anga e peo i lato, ua muli muli atu i nisi tino, o lea ua tu umai ai a te i lato e whai ma whai longa, ua whaasala ina i lato i le afi e whaavavau. Allah. Amen. O mea la ia lea mai la fionga pa ia lea tua. A o mea kupu kua whengenga kuai. A le wha manatu mai ia lea nganga pa ia lea tua e ala ia na au na tutofi. Lea lau koe au mai mo ka kou ia wa ieri kaimini ngai. A wa a tātou le whai tete fo i mo tātou mata i tū mea nei mo tātou le mata ala mata talo. Tātou te whano ai fo i pēa tātoua. Tātou le whano. Tātou le usta. Aleluia. Amen. Amen.
Fai mer fai upu le fitu. E pei o so toma makumoro. Ma aisa vanga vanga iai. Mai ua faita anga pei o i lato. Ua muli muli atu nisi itinu. O lea ua tu umai ai lato e fai ma fai longa. Ua faa salaina i lato i le afi e faa vau. Amen. O ko isi so ko makumoro kamingi. E lea ka video ngo maka makai. E i tangata safa pe nao na o lea ka mo ia pu e me tangata le tonu o le aile. Ono se ke leo le ai. A ke va aile mea ngai pingi maua. E ka ngofi aku ka ngaka ye. Amen. E fe ka ngofi aku ye e nguki fo ile le. O le lefu lefu. Wow. E lefu lefu fo ile le a kango aku ye ka ngaka le e pu e le i ko kongo le o le video le asa o maka maka inga o i ko kongo i. E kango aku ye e lefu lefu. E kango ko amu kwa nguki mai lalo me. E makua i mo i a upo le aku. Amene. E matua i awalani o tātou whaatala le. Pe awani o tātou whaatamala. O foi ne whaatatala fonga. Foi lele ia te tātou ma whaape mai. Si o mea ngā o mea wa uma. Amene. Mea ngā o mea wa kea. Ale foi mai le fionga le atua. O mea ia a mai e whai ma whaai longa, ma whaa manatu. Mo i tātou wauli o mai aso e ngata ai. A whapeala ale foi mai le fionga pa ia le atua. E uia o le nguo o le akua o Israel. A ele ia vele nguo o le akua ma mea sui ai le ami o kongo o le akua. Amene. O ai ar tangata na le usita ai le atua, ma tangata sa le whaalongo i le atua i nao na po. I le nua o Israel. Ma whaasao inga umma mai ai le atua mai tonu ai pito. A ino whasavali ai le atua i tonu le vau le whaase fulu tau sanga. Sa tofo ina ai le atua pe moni o lato talitonunga i ateia. Pere moki. E la isi sala e lunga fango i ko kongui, e sea. E le sila mai le akua, e se le mea mai e. Amene. E le vifoala fa pea o tangata o le nuo le tua, po le alo ai le fa masinonga tonu o le tua. E o fo ia ka kou, le au kerisiano, e me se fo i o le ainga ma le tino keriso. O le ami o tonu o le fa masinonga le tua, o le tua o le fa masinonga ami o tonu. Amen. O le ala wa mai le tusilea. E fai ma wha manatu mo i tātou le teimi nei. Leo te fofola mai le apostolo. Ma toe au ngani mai le apostolo i a te i tātou. Fai mai le apostolo. O te fia wha manatu atu fo i a te o tou. Le mea na o tou loa na mua. Na wha o la ina le ali le nuu e le nuu e kupito. Ai muli muli ane wa. Wha o matia. E ia ona ole le wha tua. Aleluia. Le si vaenga leo angelu. O angelu o mea pa ia. O mea o lai lumo le nofo ali o le tua. Lua su whae tu lau ala langa ma pepese. Ai le vifoa le mabalu le angelu. E le vifoa le tofinga ma walunga le angelu. Ma mea na alo ai le whamasinonga a mi tonu le tua. Amene. E le vifoa la le mamalu le angelu ma whapea kwa ile ako. O ile aila o ile mamalu ngofo o i. Amene. Ai. Ala ya mi o le anga. Ala la ngofo i pe o. E le peila mea le akua mea laulaki. E ki nganga vai akua lai wha le kongu ma pi o pā le tangata a laua wha ngofo ia wa le whaisea. Ko ia sea o inga. Aleluia. A vai lai mea le atu. Iai ia se prokiki lumo o le hua. Amen. Nano fia sila toa le atua wa le ta aufe le angelu lona mamalu. Wale tausia le angelu ona tofinga ma mea na tu inatu ia tia. Wenore ko sawe la ave o fa sala ma ave o ngo la lo loka o yo se o le ase fai fa msiwa ka kala mai o laule unga o ia le o ko kongore o le afi fa va. Amen. Ua i fea me ale ku. Fa me o le tu o le afi ma ai. Amen. Ale fa mai le upu le a e ola ia ngelu e fa pe foila le nu le so koma makumo. Fai mai. Ua fai taanga pei o i lato. Ma muli muli atu i nisi tino. O le ale winga le upulea. E le ngaka ua fai kaanga. A wa vanga aku la kou ngisi foi ka ngaka. A vanga aku le loko i. Fai kaanga aku i lea. A vanga aku i. Fai kaanga aku i. O le fesili. O kupur kaiminige. I ale iei wai kaiminige. Amen. O tato iai yaso e ngata ai.
aso amuli, ma aso ngata ai, aso whaingata, pe aso amuli o mai aso whaingata. Aleluia, o e loto vi, o e wha maua rurunga. Aleluia, amene. A leo whai mai ile a fioma pa ia le tu, ai o te wha manatu atu. Ro wingo lea, te talo ma matala. Sauni ma tā pena i so staimi. Awa tātou te leiloa le taime ke ia le kua Yesu. Aleluia. Amen. Fa man fai upo e, man fai upo e fitu. E pei o so toma makumolo. Ma aisa vanga iai. Ua whaita anga pei o i lato. Ua muri atu i nisi tino. O lea ua tu umai ai lato e whai ma whailonga. O isi lava enga ia wa au mai lea kua e whai ma whailonga mo oi maa. O mea ia kukupu lea foi kukupu kaimini ngai. O a mea kupu la rangi kaimini whaavanga. Amene, whaita anga. Aleluia, po ula. Mea umanga. Lea whai mai eile fionga lea tua pere upo Yesu na whai ono so. E pei ona po onoa. E whape ngā fo vai kaimini ngai. Leta o langa le whaona tanga. Leta o langa le upua lea tua. O leta o langa ana au auna e whape nao na wha malusi. Au ia te oe kerisiano. E whape la e waku warka o langa ai ke leka lia. Sorry. Ele se whawhika uli la rau whai ngāru. Whawhika uli o oe. Ma foife. E te le loto. E whamaua lunga le loto. E leta lia le loto. E leta lia le upua le tu. Aleluia. Na te le fia talia ina se whautuanga. Ai a olanga o mai mea. Amen. Narke minga. Aleluia. Ma fiu ngoe wala aukanga kai o mau whau le waa. Se laulua se furu kausanga o kangi kausanga kawalanga isi koi. Ai ofa mai maurulunga maunga. E maurulunga la au e ai lunga le la au e ai lunga le maunga le o aku se vai lunga yo. Ai no o mai le lolo. Le ale whaalonga noa na toi whaalonga i tangata ia. Ka fihola. Wa ka fihola. Kala mai le whai koko. Whapea taimi o le whamasinonga pea o mai whamasinonga le tua. Ai tātou te le whaalongo mo tātou stai upo le tu. Ka koe wala au e whapea i le tu. Amene. Le whai mei ele tu sia matai. O le aso. Ka koe waku oi. I nganga ka kono noku ma kele me ka koe whaia. E leo le lotu. E leo le ngoa le ka le sia. Amene. Aia e ola ina le ami o tonu le tu. Yo tātou ola ina le ami o tonu le tu. Ma ta ala ma yo tātou te talo. I leo koe whaingo fie asongi. Amene. I leo koe whaingo fie. Yo oi leo whaangau o whaawhainga kāra o whaangau le eitilo e kaimi ngai. Amene. A ia e ka kalo ma ia e makala. Ma ia e anga pongi ma e kui ngaku i le atua. E ala le taita inga le atua i ate oe mara whaasino manga o lo aina. Amene. I leo koe whaingo fie. Amene. I leo koe whaingo fie. Le eitro e ngai se fulu walu, se fulu iwalu o se fulu. O le hoa kamangapi o le hoa valide. Ai mo o mia lea. E mo o mia lo tātou matahala. Mo tātou te talo. Tā pena mo tātou sauni. So se taimi oso whai ai lo tātou sa mo lo tātou wholau. Ai o tātou iloa. Ua lava tā pena ma lava sauni tātou. Amene. Awa te wha moe moe fuai seisi. Awa te wha moe fuai seisi tangata. Tu ulo wha tuanga mo lo tātou wha moe nga i le tu. O ia lava o le tu e whesoa soani ino lo tātou vai vai. A apa i le tu. O lo wha maafola mai a ao le tu. Amene. E le tapunia le ava noa. Ai wa aine te utuai. A apa i ai. Aleluia. A apa ma whaola. O i o le whaola. O i o le tu alofa. Na te letu lafua ina oe. Na te letu lafua ina lava i tātou. Aleluia. Peo le whai mai le upu le fionga pa ia le tua. Pa mai. Amene. Whai upu e fitu. Mai o lea ua tuu mai ai la tau. O vaenga la ia peo o whai ako ia ki oi. O lesi lea lesi wa au mai. Whai mai. O le mea lea. Amene. O lea ua tuu ina mai ai la tau e whai ma whai longa. Ua whaasala ina i la tau i le awhia whaavavau. O le ale mea la e kupu ia so koma ku moropa e alu te mata i lungo o atana i tonu oi. Ma kua whaavavau ai le koe kūnu o le asia koe lefu ako. Amene. Ma foi fea.
le anga sala ua le whaamaliina. Amene. O le tuina nau ua le whaamaliina. Amene. E whawhea o e kerisiano. Amene. A tonu tātou te leo whaatinoina nisi tuina nau mea whapena. A o le loto e tuina nau I mea leo ngā. O tātou loto e tuina atu I mea tātou te iloa tātou te le sauwhanga I le ola manui e whaamavau. Aleluia. E pei o le mo whai maile fionga pa ia le tu. E mai, e whai ma whai longa ua whaasala ina I lātou I le afi e whaamavau. Amene, whai memre whai upo e walu. E whapea fo I lava o ia tangata mo e miti. Lātou te whaaleanga le tino. Ma lātou tau whaatau wa ai ali. Ma upu leanga I e ua mamaru. Bye bye. Awake upu vale I lewa I ele mamaru. Amene, tau whaaloalo I le te tau iei whaaloalo. Aleluia. Pa te tainga whapeo I lau whaiwheau. Ave lau whaaloalo ma lau respect I lau whaiwheau. Esia, ongo kakao lawa I ele mamaru ma le whaunga le tuma. Amene, o se pale mia, o se ampasa. Amene, o se kupu, o se akungu. Ale whai mena fionga pa ia le tu. Aua e te upu vale I le wailea le mamaru. Amene. Aleluia. Amen. Ma fai pa iwa. A Mikaeli, o le angelu siri siri, ina ua la fi nau ma le ti Apollo, na ia fi nau I le tino mosi, ua na lefa ma alosi o na lafu ato o se upulenga, fa sala ia te ia, a ua na fa pe atu, ia awa I le atua ia te oi. Amen. Amen. Lono wingala le upu ngai whekako, o le ase fi nau o stangata o le ase me fai mai, a ua te la fua se upu fa pe nao na fa salai, a ia fa pe atu, ia, ua kura le kua fa ingon meanga. Tu watura I le tua, tu o I le tu. E ia la le asoe, e mai ei le tali fa ali ali le tu, ua malie a kua o kakoloko. Aleluia. Amen. Au si ava inga pe ona utala noa te ia te oe tai au nei pol nei foi obi. Amen. E fai ma fai longa. A fa pea lewa ua apopo I maile apostolo yuta ia te tātou, o mea ia fai ma fai longa ia tātou, ka kaulanga kako o wea iai. Amen. Awala ni fa sama no tātou mafofau, ma o te fa pea te fo ia te oe. Nei te ufa pea e o le tātou te kerisiano, e le lava. Amen. E le lava lo tātou kerisiano e karati e lo tātou wola e whaavau, o ma kerisiano e rikene whaasoso ingai, a ia lava so tātou teme. Tātou te maafuta I ea le upua le tuku. Amen. Anga e kala ngore upua le kua e se lua kolu I kula. E ke alu foi. O mea umala I le upunga e kala ngore e mau umma I lo mafofa. Aleluia. Amen. Ai a whapea ke Facebook mai ale songo fua e kaulu sa. E umange foi ale vai aso. Nga ale Facebook, ale mea le mau mafofa. Nau se tu alalo. Amen. A leo whamanatu mai ale le upua le tua leita ea. Amen. O mea ia whai ma whailonga mo tātou. O mea ia whai ma whailonga mo tātou o e waulia mai tau sanga ngata ai, waka ko iai vai keimea ngaka ai. Mai vai aku le sau o swinga I o sau lau langi le keimini. I te tau o le tātou, te talo o matala. Tā pina msauni. Aleluia. Whapena ona whaatasi pēle tu e a te tātou I mea uma tātou te iai. Amen. Remember whepe se fulu. A o ia tangata lātou te upuleanga I mea lātou te leilo. O mea foi e iloa fua I lātou. E pei o mea ola e le aise mawhauwhau. Lātou te whaaleanga ia te I lātou I ia lava mea. O I te alofa ia te I lātou. A wāua lātou savavali I le ala o kaino. Ma wheo sofi atu I le se o para amu. Ona o le tutongi ua whano fo I lātou I le fōvale o kuo. Amen. Kau ria ka malo ale profekale ale nga fai e le koe wale ale fa male e Israel. Aleluia. Ai vakula ele kusia para amo e aloe. Amen. E foi le. E aloe fa o makia le ngu o Israel. Ai nga fekala e le tu au ke alu. Ai fai ar fio poko a. Ai la kula oinga o ia. Ma wa ia asi. Whakaala ngonga I le leo le asingi inga ua. Whanongu le asingi o le a umalonga soi fua le sasanga I le le ailelo. O lai loa le asingi le angelu. Ai le loa le profeka le angelu.
Amene. Tātou whālongo mausika. I le mea le whetalai mai eile tu. O se whamalosi fo i mo oer kerusiana. Amene. Aua nei se tia tātou ini. O afo ini perfeta pipelo e o atu i lo fale mo tātou atu e waku i la koe. Ka umwhai au mai kākou ongo ngi vaengo i kupe mani me whapena. Olo ia te oia ia matala. Amene. Ono le whi au marenga ruenga le atua le whakawinga i kupe. Amene. Aleluia. Aleluia. Oro isi ia vaenga o whapena o nā ngai mai eile nganga whaase. Ma le nganga o le perfeka pipelo le saune. E mawhainga lako whakupua vavenga. Lako e mawhainga lako whakupua mea. Inga ia li liu e tangata. Mo la tota tomu wai i mea. Ai muri ane, lako ke whaakau ai kako i vaenga e se peo mai ai. Ai o tato i loa le leia. Amene, ia tātou matala fo i mō tātou te talo. E au mai e le tua le maramalama ia te tātou. E whapena o na wha maramalama ina i tātou i mea uhali ali mai. Ia ma whapena o nanga i mai i le olanga le tātou te iai. Amen. Alleluia. E peila o isia vaenga peo no whasoa to ia te o te au ne mō tata noa te ia te oero a inga ne taia. Whamanosi. Te talo, matala, sauni, patapena. Amene. Awa au in fafua sei oia lesa kapenganga. O nare me kupu. Oki ako. Amene. Le fo ilo walu o i falo makaya ke anu lai saungi. Awa alaku la lai le saungi le se a kofi mai oi. Nane kofi mai a e anu waku lo le ako o mga e saungi makapenga. E whapena fo ila le tu whalenga. E aona tātou sauni me tāpena i sostene. Awa tātou te leiloa. Le taimi a fio mai a Yesu. Mena mara wha malosi e apostolo nei. Le yaso pe o tātou tātou noi. Amen. Mai, o te fia wha manatu atu fo i atu o mea nei. Mai, ia whai ma wha manatu. E le ngakala inga ia wha mangaku ia kako. A ia whai ma wha inonga mo tātou. I yaso amuli. O aso le nei o ngatai. O aso le o tātou wolai. Alleluia. E wha pe naona e matala. Matala iso se vaela. Amene, tala foi tono lo ainga. Alleluia. Sau for ki Apollo wale fakwa o ia sa wale li la langi nei. Ai e matala le le tu uma, ma vaenga uma. Fa pe na ngai mai ele fili, ma lama ti ai le soifua mo lo tato bona. Alleluia. Ia manatu le tato fa sona nei taiao, te talo ma matala. Ta pena masauni so stami. A wa tato te le lo le tami mleso. E a fio mai ai le atali o le tangata. Aleluia. Talo hatu foi la sunga le uso ya chosio. Tai foi le mafuta mai nei tai au wha manu i tele le tu e au mga aluenga leva yaso. Natu le tātou por kalame na nei tai au. Tai foi lo ainga le awai mai nei tai au ma le tino ke wiso. Ia wha manu i tele le tu ia iloa. O vainga e peo le tātou talo noa i le tai au le nei. Ia whai ma wha manatu. Ia e alua mai ma natu natu iai. A wha penga kupu ia ngoa e kupu fo ia kako. Amene, a penga kupu ia Israel, nge e whaka amiro a kako e le akua laurangi ngei, o le ae so e le akua kangaka i le laurangi ngei. Amene, o e whatuatua ma e whatalitali ia te ia. Amene, a whapenga susungu e le akua so koma makumoro onga olea. Onga olea mi o le anga wakikele, mare ko inga ngaunga wa le whamari eina. O le anime, o le whaetupu taimi nei. Aleluia, a ie whamalosi. Ma ia tātou talo pe i le atua. E whesoa sone ina i tātou i mea uma. Aleluia. Tama, ia tuinati at oelo a inga, anga le leila o fio lo mātou tua, na upu fo i le nei aso ma le wha manatu e ala i lau tusi. Talo le atua wha manamanama lau a fio mpa ia, pe nao na luluina ma ia mātou tāpena i so stemi, la fo i le aso e te wala au mai ai, le soifua mo lo mātou wolo, au mātou sauni mo mātou i oi atu, au a lava lo fina ngalo lo mātou tama, whamaruia le atua, le ala leo, whamaruia le ainga o kamiso, na pe nao na iei lo wanga le nei. Whamaruia nei whanau i o onga mga aruenga, e fo i atu le vi inga ia te oilo mātou atu, ono lo suafa Yesu. Amen. To God be the glory, forever and ever. Amen. Manuia. Nei aso.